Gavana wa Meru Mutuma Ntwithinkia neumirite na kuga Rais Ruto niwe ukathana kaire mwakene twitite jwa 2027. Mutuma akioneka kumeneria asiasa mithikali nturi Peter Munya na Kawira Mwangaza akiuga bagukarira siasene na batibati kuewa twanya twa utongeria kairi. Rutere rungi kirimara nakyo igyankene mwanki mono uria wari Rais Uhuru Kenyatta akumeneria Rais William Ruto na kuoneka kuigika matiangi kiri guchwa urais. Kirimara nikierekerete na Meru yo inayerekerete ingangi bya gisiasa bionde bikioneka agwita one term. Ni mwerekera juriko jwa gisiasa Kirimara gikajukia 2027. Ni mwerekera juriko jwa gisiasa Kirimara gikajukia 2027. Araniria na bauti kukurukira namba ya SMS 23578 na kinya mitandao yetu yo kinyaneria na nkethirwa nkithoma maoni jaku mwanya mwanya. Amona ntitwira nkureterete ni Yareto kudhurania kirindato cia weru urataini mutujwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kampuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Mwirejo Antumurume uri okwerekana kuombeka ni mwarimu waurire kuoneka mwitone jwa Nyambene. Ruto arirwa kakana na igwoke thira president yonthe Kenya uwe andikara wandika tumantu twaku twamana. Gavana Mutuma kuga Rais Ruto nowe ukatha Kenya 2027. ODM kwira thirikari ibare embecha cha kiama bakibanga kugweta muntu uria bakwenda. Arimo ba JSS Meru Embu kumeneria Rais bakiuga ni agutonyera nkiama ya TSC. Na niretwa mathithio ni Maureen Keremi na ningetwa Maureen Kinyana. Nteto chietu chikambiria athaiji onde nteto itambite mitandaone ati mwarimu umwe na rietwa Frederick Geteze uria worire mieri kathomba mithiru mweri jwawe ni juonekete mwitone jwa Nyambene na ndedisiayo wa Igembe South na ugete ni bajukitie tuchunche twa mweri jura jotigi mendende na gutuma kenda jugitirwa DNA kumenyeka umaniwe. Bakiaria Antobanja bario mwekurowe baugete ibategete matigari jawe na bariona jawe ende abetere mpumi na ruruangirwa kupet bakiuga mwana ojo ni abati kuona kioto kiawe kethiraniwe. Dennis Mugendi katwambire na ripoti eje ya Kiriga. Imatigari ja mwiri tayos keretonire na burane yarangia ni bemburu sura suri motene mwitone Nyambene mwiri jo kurikani jo mwarimu Frederick Geteye wa sukuru ya Kindan Secondary Igembe South uria aurire mweri jwa December mwaka muthiru na atonekane ringi teto nande tuthingatiritie kumenya uma bwacio na ni tukinyiritie gituone kia polisi ba usonkuni mushine maua aria kuringana na DCIO Saminthiwa ni ati ni uma matigari ja mwiri ni jaronekanire mwitone Nyambene na kuretwa ni polisi bakangeta mochari ne jo sibitari Nyambene before mushine maua inde boute kugi mwiri jo mwalimu Frederick Geteye mwanka DNA thithwe hiyo mabaki ya mwili yangeweza kutambulika, ilikuwa imeoza kabisa na hata pia imefupa. Na bu sample cia juna ciangina wa Frederick ni jokitwe na gutumura laboratory cia thirikari Nairobi kenda gusunkunwa. Wale wanaeleza habari ya kwamba yule mwalimu alikuwa amepotea, tunaomba wasieneze habari, wangoje kwanza mpaka DNA sampling report itoke ndio tupate kujua ni yeye huyo mwalimu. Sababu tunaweza sema ni yeye na kumbe sio yeye. Kenye ilifanya wadhani ni yeye ni ile nguo alikuwa amevaa, lakini hatuwezi kudhibitisha kwa sababu ya nguo. Hizo manguo ufanana.
twaraniritie na mwekuru wa Frederick Githinji ari twathira burana iria ikuonekana matigari-inĩ ja mwĩrĩ jũ nĩ ta ya mũkũrũ wawe Frederick, na nyina mwanake nawe ariuga agũtega maigo nĩ ta ja Frederick, na kinya kĩrera kĩrĩonania nĩ kĩawe ndaruũrĩrwa ararĩ ndrona i malaito ja white mtu utemenyekana, lakini yona ndalwelerie onto mtu mbicie mayo ndonwa mayo na sura ndona sura ni kweya na mnyama hiyo ya kweya, lakini tori mtore ana miguu. Kwa nini ana miguu? Jacket ya navy blue but ntonere kumaundi no tukutare na ento kutare na mauto tutonere kinya musibi kana inya iratu bire kirete na kiratu kirete rabashu ya blue. Teto Nandi ciũkĩtie biũria bibingi na mũtongire wa kĩama kĩa arimũ kĩa KUPPET ariuga no mwanka bathingatire mwanka mũthia ũma bũmenyekane na akionekane. Sirivyo anda batu tumbo choke thai lakini ndiene atura ethere niwe irio tukomba kũrĩ thirikari ũu na irio tukomba atukudai antu beto ba DCI na other people who are involved baombe kuendelea kuchunguza mantu yau na bara tukuthia thai to are requesting that we visit this crime scene with the family no ntorera mura yukirwa tutombera kinyara yombere kuma na ombere tukinya kwa u turenda ku visit crime scene tuone uma ara muri uyu arire ara korwo ichuletie ri ni uma kombeka kwethira muntu ambako ya ichulia anto yau maybe imibire around yau maybe meloito we maoro wete kuoneka kethira yomba kwa addressed ira atobia we mubuto yomba kwa addressed around. Dennis Mugendi, Weru TV, muciĩ-inĩ o Maua, kaunti ya Meru. Gavana wa Meru Mutuma Ntwithinkia augite twikinya mwaka jwizite Rais Ruto nowe ugachinda ithurano na gwitana mbere gutungata akenya ja rais wao. Akiaria na Arua Mutuma augite Balentore Munyana Kawira ne atongeria Bakurukini Kagita akioneka kubameneria na aria nkuruki augite na kwirigira thirikari ikojoria wirane bwayo na kuria irandu ria mukawa jwa Leopard Rock. Muthuri Murioki na kwathira nkuruki Muthuri na Arua Gavana wa Meru Reverend Isaac Mutuma Ntwithinkia akirugure mbango jwa iri ya gutikira ati ana banini banasari ibakunywa curu augite nombite kuthima maraba kuromba bakura kigito kia ungavana nona noenka ki wena kiroto kia Meru na ndigi nyama gavana ya Meru beya re opposition tutena former governor Munya tutena Kawira Mwangaza tutena former cabinet secretary wetwa Lentori still batureterete past yani betwa history woni urandari cabinet secretary kabutona murumere kagutwa nteto the only person who omba ko represent present and the future ni Mutuma urungami mbere yenua Bodere agwatongere thirikari ya kaunti Meru mbweka tambaru thirikari nene no ntwena kumenya utike kwemba kuma kirutero regani kiatethia Meru. The county government need to support national government. Former governor Kiraito Muronge has always repeated himself without any fear ya contradict. There is nothing good that can come from opposition. So we are not stupid as a community. Tutete njira kakwebyo tukwethia atia kwebyo tukwenda kethira ngai na tutethetie thaine ya Meru bari thirikari ne aturi beto ibendele kuringa kelele no ntukinyabo kwire bari thirikari ne batuturi tweyome ama bobo era Meru bethe bakibanga aturoga chokareja iri ta mutongirio mugongo kithurano twitite no Ruto. So tukeya kuyukwe wave na mapepe thirikari one time Ruto kaka na aneku Ruto arirwa kaka na iwoke thira president on the Kenya uwe andikara wandika tumanto twaku twamana William Samoei Ruto no gethira ri u ai president wanthiriku Kenya na muthine Nandi ni gorota thirikari nene kimantu jegirwangirwa kigina kiuntu braba kuga ibakugita kigina kia Meru kimantu jegioteria Leopard Rock and they like this case ya Meru, it's a special thing
eco attract very unnecessary attention kiri antu barabende kuona mbeta chiotheri but batu witikia treasury it fulfill their threat that baka stop disbursement of the mbeca ira tubatire gutumira kiri development in Meru. Muthuri Murioki, World TV, Mutiriro Kangangi. Na nandi ngikuririkania rware rwetu rwa ntuku ya narua ni kumania na rugono ruu ruria rwethirwa rukirika kagitene gaka aria tugukuria ati ni mwerekera juriku jwa gisiasa kirimara gikajukia 2027 ni mwerekera juriku jwa gisiasa kirimara gikajukia 2027 itanambere na kwaraniria na bautwe gukurukira namba ya SMS 23578 na kinya mitandao yetu yo kinyaniria na nkethirwa nkithoma maoni jaku mwanya mwanya ngeta na mbere na nteto akiama ba ODM ibaugite nande mbere ya jange jonde thirikari ne bare irando riria bari naryo oria kiama giki ne bachokete bauga gutewe bakagweta batamba gukaranthi na kwaraniria jakiama ba ODM na gwitikaniria kwina mutaratara nelikithenji ni akurikithia. Though I may not be with you physically, I'm with you in spirit and will closely follow the deliberations of these important meetings. Akiaria Simbarati Kanyene Kamutongeria wa kiama kia ODM na njira ya kuthoma baruga iria atumite ya KOBC agitariria gitumi kiawe kuremwa gukinya ntere iju cha Mombasa kiri mishemanio itete na mbere. Thank you. I want to respond to where is our party leader. Party leader could not make it to this function. He did send his speech, which you have read, and you have it. Therefore, the issues where he is okay, is with us, is only that he got committed. Akiuga ati kenda kiama gwitana mbere no monka betekeria gutongerwa ni kaju kamwe akilenga mulengo tutongeretwe ni Edwin Sifuna Jajulinda mwananchi ati kugwetarietwa. We cannot have multiple voices issuing conflicting party position. I will continue to provide guidance, and together with the trustees and executive, we will communicate official party position so that we present a strong and unified front. We are yet to begin our negotiations, and I would like to request that before we start endorsing one another, we ensure a thorough and consultative process in all is undertaken. Ontobo gwati mbaru ni maminista barekere thirikari kagitene kanande bakuma kiamene giki kia ODM na kuga ati kiama giki kiri na mutongeria umwe. And any other issues that we are doing, ODM has leadership. So anything we do, we have to do through that leadership that is here. That is very important because we recognize that the party leader, the founder is no more, and we have a party leader in the name of Dr. Oburu, whom we are supporting. But there are people who have succeeded us. We must give them support, work together with them, and work under them, because when it comes to party machinery, they are above us, we are their subjects. So we have come to demonstrate unity in ODM, and that ODM is one. Nayo safari ya Kanani ekerekana ireo. The journey to Canaan continues. And just as the Israelites pressed on after the passing of Moses, we too must not stop. Bakiuga no monka bagwatanire na thirikari. It is from the government that we will push for the realization of the dreams of our founding leader. Sisi tumebaki na tutabaki kuwa watu wa ODM. Kama ni mawaziri ama si mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Kanyene Kawero TV, Beta Nele Wakethenchi.
Mubunge wa Ekuru kaunti ya Tharaka Nithi Susan Mwindu nerite akariba mara abete na mbere guciandikithia jaringi kura akiuga namba niyo inya ya mwananchi. Mwindu augite Tharaka Nithi yongerete aringi kura babero ngiri nyake akimeneria thirikari ya kaunti u nikiria kuga batina utungata bobwega. Martin Mugambi na ripoti eji. Bunge wa Mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi Susan Gogwa Mwindu auritie akariba gicigo mbunge kia mara kuongongera na nkinya gwitithia wandikithia bwa kura kagitaka kiugaga wandikithia bwa kura bura bwa kurukire gicigo mbunge kia mara ikyo kiarigitie ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi kurandikithana gwanto bareto bebandikithie kuwata kura Rondo boko ariaga ndoro komena muno mutwero kuoya tiona geteka ire otiondo kuga na kaimwe bobua no ngauge na kura rondo boko mbere boko mbere muno boga mpagete otigete ugampo tena kura na kibani ndakashi ya kubikiretie ambapo dikire ni mara omibomboretie tona toko to zato tweri tungugera kemi mara ndi ugera ka kemi kaninti Mwindu augite kenda kogya uge mwanka wa 2027 no nkinya kariba gicigo mbunge kia mara bandikithie kura na wingi gitaranagia ati gicigo mbunge kia mara kirongere kura ngiri nya cionka kagita gaka chukerongere kura ngiri ndoro bakindire kura ngiri 96 arakerongere kura ngiri kenda bakindire kura ngiri 84 to 85 ndomba kwa china magana makalinganiro mara borongere kura ngiri nya odiete mono 77 78 ndio eli iburumira kategori ni Tharaka nera 70 bibuti 70 kwinga ikwaga mbi gikaro nigike Mwindu nonanitie ati thirikari cia makaunti ni bateri gwikira rito uthi na mbere bura mono bukuringithia mukarua withire ntugo gwa ntugo tunataka kuombera kaunti no mbewa bilioni 5 gatuka ndikira factory ganga wona na temwe utinda wekera factory ila nene ni kidogo hapa tunaweka ya ndizi pale tunaweka ya maembe pale tunaweka ya nini twathi Tharaka batie auto na kiao kwa bongo bwera aritie mamare ntere cia keriani wandia ganga arakora ukite kwira kana kamwe cukuru karakarariga guta cukuru nonto bwa kwaga bichi na tugacokia ngari tondu bwa mweshimwe tondu bwa kugia na mwetu au kwegwa kuthomithia mucui nonto bwa utedia kana gaka karatwira ntukuino na twina atongoria kiripotera ndeto cia weru kuma gicigo mbunge kia mara mbitagwa Martin Mugambi. Harimo ba JSS kaunti ya Embu ne bamenerete Rais William Ruto ni kuweza na baruga cha wandikani oria kwenda bakieza na ngerekana na baruga 25 ira aranenkanire cukuru ya Njeri High School bakiuga ni agutonyera oritingugi bwa TSC bakiaria baugite barienda kuandikwa na kandarathi ya Ntwire Jayo PNP na JSS irungamire yoyongwa. Rita Mwaniki ni agutariria. Arimu a JSS akuma kaunti ya Embu ni mararuta muthamaki wa bururi mavitia ni undu wa kwandikithia arimu a cukuru imwe mari na kandarathi ya gutura na kumatiganja. Marauga ino nike gutonyerera wiyathi wa ruvonge rwa kwandika arimu rwa TSC kuona niruo tu rungiandika arimu. Mariti miari ino makirurungana thiini wa tauni ya Embu varia maratita ni undu wa kwaga oti andike na kandarathi ya gutura. Neugaterere thirikari ni ratukua because of the possible ati vando vesa na maro komisi ando wa PNP no vengo vesa na maro 15 then uramanisha atia tuto yari moto tutete mwako mwana kendo na tutia confirm. Mr. President, it is very agitating when we see you taking the role of the TSC. You cannot move from one school to another dishing permanent and pension apparatus, and yet you tell us TSC is independent. Goko makirutaga thirikari nene mavitia ni undu wa kuga gutire na mbia cia kumandika warire kuronekana gugikorwo na wanangiki munene wa mbia kuma kuri ateti. We believe that they have all the power, the resources are there. Considering that we have seen politicians moving around dishing a lot of money, therefore we know there is money. There is nothing like
they are sourcing money to employers. Money is there. So we are not requesting. This is a demand. It's a command. We want to be confirmed, or else we are not going to those classes. Gũkũ rĩu makiugaga atĩ makorwo magĩcoka irathi-inĩ kũthomithia wakorwo thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rũrũ rwa TSC tĩ makorwo makĩigua makaya mao. Mbere nĩ confirmation ya JS intern teachers. Gĩa kaĩrĩ nĩ autonomy. Tũtianathoma tũrĩ ciana cia lesser ngond na tũtianathoma tũrĩ andũ marĩa mavĩtĩtie course. No atwende anatue twandĩkwo ũguo ũrandĩkana na nĩ tũracava ũgĩtwandĩka tu 44,000 intern ũkĩthiĩ ũkĩvechanaga marũa na kunja cia arimũ nginya matema savu intern tatwe. Ngĩripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Rita Mwaniki wa Mũciri. Nĩ kuma kĩrĩ rũgano rũrũ rwa Rita Mwaniki nĩ ũtũkuona kanya ga kũnogoka ĩndĩ ngĩkũririkania rware rwetu rwa ntuku ya narwa tũrĩ kũria nĩ mwerekera jũrĩkũ jwa gĩsiasa Kĩrĩmara gĩkanjũkia 2027 nĩ mwerekera jũrĩkũ rwa gĩsiasa Kĩrĩmara gĩkanjũkia 2027 ĩtana mbere na kwaranĩria na boti gũkurukĩra namba yetu ya SMS 23578 na kinya mitandao yetu iyo kinyanĩria ĩndĩ kagitene gaka tukinogoka tugicokera tukabumenyithia gĩtũmi Linda Mwananchi ĩthiritwe ikimenerwa. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Mwiri, gugu chancha muroturone, na kinyago kuthongo mire rojo rwaku. Lisha Milk, nirionka iriariri na inya, iriariri theru, erigu kuongera inya. Na ririthondekero oaja tumero. Miundene yetu menoru ya mero mwanka methene ya gwakunja. Lisha Milk nirionka iriariri na inya na riria omba gwĩtĩkia. Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Nandera ino mabati nenikita maguri obwega ara gauge 30 mat ikondwa na shilingi 600 kuma shilingi 680 o mita na gauge 28 mat shilingi 680 kuma shilingi 820 o mita. Rhino mabati, do it best on top. Keke, kabeja na kamutu wake? Kenda nje kwitherema nekara nice. Siri ne mutujo nice extra premium. Mutindi nyenye na kamusere. Inyaju tuenaju juambishori kuma nice rice millers moya. Moguri wa kinyandu kene etia motujwa nice extra premium. Nkima ya motujwa nice extra premium eja nampwe ena mushamojo mudhongi na nikweta gogwe na nje ku nutrients na shio shabatisha nice extra ngano itio mainya shiarara ne imboro na imure mutheri motu tujonge ne nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Watwekawe na kioria yendekithia kana no kwenda gwikira ode kuringa thimo namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Nice na nice extra premium. Are you searching for a reputable and highly recognized institution to shape your future?
Enroll at Jordan College of Technology, Thika, where we equip you with the best industry-based skills. We deliver hands-on training in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses, plant operator and driving. April-May intake is ongoing. Visit us at Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the best technical and medical institution in Kenya. Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda paa la nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Pancake. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts. Mwah. Nurturing the world, one bite at a time. Yay! Over 1,900 games brought us here, but history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch GoTV to catch the football season finale this May. It's on. Yetu sako nututu tongereti okairikiri wejeni bwa dividends mwaka juju aratu hejene na kiwango kia munganajo 19% na member deposit nayo eri 13%. Tonya yetu sako na arua ugure shares na wikage muthido jwaku kenda wonaga maketha urakubatere. Nyontu bwanteto nkuruki aranire na tu kurukira 0724 114 444 kana oriongera rwangirwa turaro ya kwena gwe. Yetu sako, your success, our pride. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club.
kugwata ugeni oringi kirinteto chietu cheruthe mwena nkithoma maoni jaku mwanya jara withiritwo gitutumira kagitene gaka gukurukira namba yetu ya SMS kwa hello weru mwerekera jo Mount Kenya ni one term nothing else. This is a forecast of Mount Kenya and Kenya as a whole. Ojo ni mzee babu kumantere cha inono Gembe North Kongo kuga mbogori beast Jina Ruto out, another president, a country will be okay. Zao ni maoni jaku mwanya jara withirite ugitutumira akumania na rwarere turantuku ya narwa aratu ukuria ni mwerekera juri kujwa gisiasa kirimara gikajukia 2027 eta nambere na gutuma mwoni jaku na nkethirwa nkithomajo auria tugwita nambere. Onde ndionga ya Linda mwananchi ekwirigirwa kuthiuruka kauntini ya Meru ntuko chiejete nande akiama na rietwa fire team ni baumirite na gukenera ndionga eze bakiuga ibakugwata thirikari mbaru muno kithure kindike bakiaria baugite bare bakwenda kweja akuriunga Meru ibeze na giteo bendie sera chiao akiri mwananchi bachoke bete. Bakiaria na nyomba cia nteto ntere cia Kirindi Netigania West bamwe batongeria na karibarani agwati mbaru bamunini wa raisi bagicieta team fireman bariuga thirikari nitite bwega buru kuringana nabo tuchitaniretie twona thirikari ngugire kurita twatega aja turi ndene mikino ya kianjai irami igwikirwa ithoko igwakwa na mpumite kama chege ithoko igwakwa muichone irami ithoko igwakwa gakoro mone irami around Meru general isibitare around Meru omene na thirikari ikuo nerekendelea kwithira ikuo mwaka 2022 imwana wetu William Samoei Ruto no wina mwana wetu omene nambi abwe bomene nao Nkurukini benderete kutetera munini wa raisi kumane na mario mwera yombite kwithirwa ikigwetwa ni baria bakumeneria thirikari aja kaunti ya Meru. Kenya ni thea democracy. Heshima ni muhimu. Rombe ikura cienu na thiri. Stop name calling. Degi wetanto marito ya teyo. Call the people the right names. Ingu kwekoro benu mapasta. Ingu bange benu atonjukwe ni mapasta na aronyukwe. Kankondo bwira atiri kabunja iruate abwe butijo ta muntu rito ritire yake imbi imeia kana tu mando gewa kure antu baguturumira mwana wetu ora tuize za Meru batu tutethera tumenene twethera twendene muno inkwaga na ate agwa mithika na nyagwa wi mwana wetu na ate oguturumira kindi kiu kiuga ate mu Meru na tuize kindi ki mu Meru na ore okuga ng'ombe ka thinjwa tutona mu Meru thinjite ng'ombe we ina njao na kinyekeja kugwa nyame uga itezawa na nyuma ya ntumiri ya timu ya Linda mwananchi kwirigirwa ntere cia Meru ntuku ciejete na ndi anene baba bakinyiria gitumi kia ndionga yu kwithirwa iri athiri na ya kunenkera giteo anene barabari thirikari-ine. Boyete kwina rito ra kindiki tafadhali mpe mtoto wetu heshima. Mwana yetu naye we heshima aye wendo ni njega no ntukinyabo iteka boye na mabuke ya ndeka yele ithatu na buketa ndi anda kuria mu Meru urakware Meru ya uni ambere mbibi otoma thora kindiki tubati kwendana na tukaria na there na narakuanda boeta na there twarombanete ogi kinene tha ibejite ndene kaunti yetu ya Meru batu tu antu bendete thiri na bendete bakirite Murungu na mtu wonde itumukaribisanete ogi kinene lakini ate alindas betu na MP betu na ngabana betu na nya deputy president wetu Abraham Kithure Kindiki na tubere batu tutikwenda siasa cia irumi tutikwenda siasa cia nchambanio no to the end of the day utikintu twithite tukiona Kiripoti la Weru TV kuma Tigania Mbita Brian Kimathi. Rais William Ruto na arua rokere ni atongerete mambura za kunyuithia manjanji babero mumajo tungata kenda kwambiria ngugi wingi bwa manjanji baba ibubo nene burundene ya history ya Kenya na ndi manjanji baba be kinyamirongo kenda na banana manjanji bare bathuri kuma Ruto hakojukia wathani ni ndhuranirete riboti ije.
Rais William Ruto ni atongeretie kunyuithwa muma kwa manjanji 37 bakoti nene na bakoti ya rera na miunda. Namba nene irega kujukua kuma maukune za Kenya zarambiria. I, Cyprian Mugambi Ngudari, a judge of the Environment and Land Court, do so in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya. Rais Ruto ni augete rene tagari ya nene kiridhirikari ya Kenya Kwanza. It is both an honor and privilege to preside over this solemn and significant occasion, marking the swearing-in of judges of the High Court, the Environment and Land Court, and the COMESA Court of Justice. This ceremony reaffirms our national commitment to the rule of law and fair administration of justice and the enduring promise of our Constitution to every citizen of the Republic of Kenya. In recent years, we have made deliberate progress in strengthening the judiciary. I want to plead with you that the job you applied for goes beyond an appointment letter. You have been sworn in to a mandate. And therefore, please take this appointment and this swearing in very seriously. I implore you to do the right thing, however difficult, however unpopular, however uneasy it may be. In regard to the COMESA Court of Justice, 5 judges of the Appellate Division and 7 of the First Instance Division have been sworn in. I therefore discharge this responsibility as the chairperson of COMESA on behalf of my colleagues, a task that has been entrusted to me by the authority of heads of state and government. This task bears witness to our efforts to fortify the operations of the judicial arm of the common markets, and the COMESA Court of Justice is an important organ of the common market tasked with the responsibility of interpreting the COMESA Treaty. Kona ndego kionania kurikia rwangirwa ogambithania Kinya Nkuruki. Maureen Kinya, Nteto Chaweru. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura na ndenorite ure wari Rais Uhuru Kenyatta gutiga gwitonyithia siasa neburu na nenkere Rais William Ruto kanyaga kuritira Kenya ngugi. Akiaria Mwaura ugite ni untu bwagite yo mono Rais auma wathanine akebera siasa na kurita ngugi ingi chiabata. Anthony Kathenya ni akurikithia. Yalienda kibante to bisini jaya mjua Nairobi, mwali wa thirikari Isaac Mwaura leo ni aulitio Rais Uhuru Kenyatta kwebe na siasa na kwa Rais William Ruto lilambega ya kurutira Kenya wira. Kama rais ameweza kustaafu, ni vizuri awache kwamba yule ambaye yupo afanye kazi yake inavyofaa, ili kuwe na umoja, kuwe na utangamano, na kama kuna mambo yote ambayo pengine yanatokea, basi kuna kuwa na mawasiliano. Akiele musemano na kiama kia Jubilee Ntereja Narok kimegetoku olwale Rais Uhuru Kenyatta ni ele idhidia kathina mbele kwa alili na kuthingatira wetina mbele bwande ya Kenya amuna wetina mbele bwa kiama kia Jubilee. Sisi tukiwa taifa la Kenya, sisi ni taifa ambalo tunaheshimu demokrasia, tunataka demokrasia. Wengi walipoteza maisha na mali wakipigania uhuru wa vyama vingi katika taifa letu la Kenya. Atongile bepandi ya thirikari na bo weekend betoku bakeu magidi na kumeneria Uhuru Kenyatta na kumugweta ula kunenkanira mbese jaweti de nambere ngoge jia bandi ndega na thirikari. Kulingana na Isaac Mwaura ni onto bwagitio kedero rais ulebe tobisini ake bani na siasa. Na hilo ni jambo ambalo unaliona kabisa hata kule Marekani wakati rais amestaafu, anakwenda kufanya kazi nyingine. Na leo asubuhi nilikuwa namfikiria yule Jimmy Carter, wakati unapostaafu kuwa rais, na ndivyo mtiposa iwe ni kielelezo chema ambacho kipo
katika jamii hii yetu ya Kenya. Nao kagita gaka kia meka Jubilee gwetukira utongore bwakio ni bumeneletie Rais William Ruto na kugweta ati ni alemeto gutongeria ndi ya Kenya na kwalio Uhuru Kenyatta bote mutetheire kuona gipindi ya kairi gyotongeria kulingana tongere bakia megeke batongere tu ni Fred Matiang'i mwelekero wa Uhuru Kenyatta daino ndelekelea thukuno wa bata kireweti na mbele bwande no. The retired president makes one phone call and the government screams the whole weekend. What kind of people are these? Our party leader is going nowhere, and our party leader will continue to express himself. It is his constitutional right. Kuma mji munene wa Nairobi, Mbeta Anthony, Rangi wa Kathenya. Minista wa barabara Meru David Bario ugite mubango jwa MYS jukagirithia yuthi baingi ndene Meru. Akiaria Bario ugite kwina mitaratara iria MYS bari nayo kenda mwana ujo agiana umenyo ntere mwanya na muthia bagatonya chukurune chotea na ubundi kuthomera course mwanya. Edwin Gatobu ni agutariria. Akiaria gitara kuthojo therbrabo gwitithio na mbere ni gikundi kia youth ba Meru Youth Service niyo MYS thokone ntobetwe kiongo gishiko kia Gembe North. David Bario nora ni waziri wa ugeni na barabara na ngurukia gwathirite Kanyaka County Secretary County ya Meru ariuga mubango jojo MYS uganitwe juri chunche bithatu. Besi ya mbere ni paramilitary training. Paramilitary training they are an equivalent of NYS national government. Arana beto beta ko traino manto ya community service na manto maingi kutheria thoko cietu kutheria mabarabara yetu kuritaruko na karabatine na ara kuinganite kire drainage na ibo kuona nto beto ngwira twarita gicunje kia bithatu na kire bengi bate gukiariria kana gukimenya muno ni gia kujukia nthuki mbithe bana kubekia kire skuru cia bundi notea na kubabanga bwagora bakamberia manto jake biashara kenda bona nto akurire amekene uyawe ya nyumene mwanoro wakure MYS na kwewa mana 5 wontuko na ke mana 5 yau kwe kantu kai katengeri muchiari nwe wontuko kenda nwe twekinya mwisho muchiari nwane kero gantu mwana ayuke gantu kawe alafu thirikari yetu nio ichoke mwana kintu kira kitwa startup kit ni kuonania yonto mwana ora for example ora tare ko either welding au roe machine cia welding ora mwire kuthithia kintu ya hair dressing then intobia we bira itakwambiria byongwe ni mubango jure na jukwanjire mwaka na ingi juonekete kwa mukirwa na njire mwanya ni akari ntere iji chia ntubeto ekiongo litauni etheri pio itokuona inya kioro kieto bura kiari pathetic at then lakini nao kioro kigwetwa ntuko cionthe antu ibao kiwirerwa ikioro kiari innovatorwe na hakika hata sisi tukiwa huku sokoni tunafurahia kazi ya mtuma twethingia mandire kwa chama ni otaunie mtoya ya kuona ringi maendeleo ya mbonete rindi no ntone gweti kenge kuruitoria na cio sokoni ya ila ari ya tukere mako weita uneita asikorare akile ntupio lakini thai twena ndebendi na ngabano wetu twethingia na nkonjo maore MCA wetu ngoni kubweta luya ndebetu twethingia Isaac miaka 10 na ngapi 12 buni bwa ntobetu bakuwa Antuna ndo cheweru TV kuma ntobetu ekiongo Gembe North ni Edwin Gatobu. Hau ni oto akinyira muthejo anteto chetu cheru themwe tuchemanie thaa 3:30 nkumenyithie nteto iji na ingi nkuruki ende kagitene gaka ngibuteneria uria gukarikire mubango jwa nyonto kandene ya Weru FM 96.4 mukureteri ni Mwenda H the pilot rietwa ni Maureen Kinya mona ni rietwa mathithio ni Maureen Kirimi. mbetikire tole mantu kana gintu gitagwa ate anger management ko